Ech menge mer sinn am Land an enger Ausnamesituatioun, dat brauche mer kengem ze soen, dat weess all Mënsch. An et geet drëm, fir liewenswichtig Secteuren am Liewen ze halen, dat ass dann d'Spideeler, Maisons de soins, Kannerheemer a sou weider, wou mer hokt dann an dëser Ausnamesituatioun e rechtliche Kader schafen, fir datt déi Lekt kënnen dat maachen, wat muss sinn, wann et bis dohinner esou schlëmm soll kommen. Si kannen dann ausgedehnt ginn op 12 Stonnen den Dag an op 60 Stonnen d'Woch. Mengen ech selwer hunn och e paar Wochen esou geschafft, dat ass nit grad angenehm, mee ech menge wann et muss sinn, da muss et sinn. Ech mir schafen hei e rechtliche Kader, mee domadder kënne mer och liewen a mir sinn dees averstanen. Mee et gëtt ëmmer esou vill vu Merci geschwat fir dat Personal. Ech wär awer gär emol eng Kéier, datt mer eis Gedanke maachen, wat mer als Merci kënnen deene Lekte ginn. Vun engem Merci kann ee sech bekanntlech dobaussen nik all ze vill kafen. Geet awer heiansdo gutt. Ech hunn awer elo nach eng Fro. Ech menge mir hunn och eng Réserve sanitaire gehat an der Krisesituatioun, am État de crise, an do goufen an 33 Haiser, wann ech dat esou däerf soen, den, déi Ausnahmen do genehmigt. Ech weess nit, ob den Här Minister elo dat ka soen oder maachen, matdeelen, mee et wär awer gutt, wann d'Chamber iwwer iergendwéi matgedeelt géif krin, wéi dat sech ausgeaart huet no Iwwerstonnen an hei an do. Ech mengen, et wier awer emol interessant, och fir äis als Chamber dat gewaren ze ginn. An ech mengen, an deem Sënn do géif ech nach d'Tor brénge vun eisem adr. Merci.